Sch'i dat enzanau en Svizra ina catastrofa dalla natira, lu ves'ins adina puspei che la protecziun civila ni schizun l'armada giden. Mo semplamein telefonar alla protecziun civila ni l'armada gliez sainz buc. Sche beigi ina catastrofa dalla natira, per exempel ina inundaziun ni sch'i vegn giu ina bova, lu vegnan igl emprem els pompiers dal vitg alla polizia en acziun. Quels ein suenter minutas sil plaz e san gidar. Ina vischnaunca ha denton buc schi bia pumpiers, aschia ch'i drova, cunzun sch'i cuozza pli ditg, ulteriur agid. Ils pumpiers fan quella lavur sin basa voluntaria, ad aschia san ins buc pretender dad els da far quella lavur duront dis en e dis o. Perquei sa la vischnaunca dumandar al cantun per agid. Igl uffeci da militar e da protecziun civila sa lu segidar cun termetter la protecziun civila. Enteifer in miez di ein quellas persunas sil plaz e san gidar. El Grischun datti rodund 2500 persunas che fan survetsch tier la protecziun civila. Perquai sa la protecziun civila era gidar en differents loghens, aschi fa basegns e duront meins. Sche quei tonscha lu adina buc, sche sa il cantun schizun dumandar l'armada per agid. E per che l'armada vegni a gidar, ston denton pliras cundiziuns esser ademplidas. Quei sa esser ch'i vegn druvau maschinas che fatschentas dalla regiun han buc, sco per exempel pumpas dad aua fetg grondas. Ni sch'i ha lu culla protecziun civila aunc adina buc avunda persunal per gidar. Ina cumpignia dall'armada enteifer in di suenter la damonda sil plaz. Quei ei pusseivel perquei che ha duront igl entir onn ina cumpignia specialisada per catastrofas che fa survetsch militar. Cun tut quellas forzas eisi pusseivel da gidar spert duront la catastrofa, mo lu ei suenter da far uorden.